Mơ̆ ih Thong ti kơ nai hă? Ih Thong, ih Thong, gai gih nhé. Gai gih nhé. Ơ, mày hẹt ô nị. Nà, tiếng mơ. Ê, gai gih, ê, nơ̆ng đe kôt đŏk kôt đăng, tơ̆ng đe ki khui nà. Gai gih nhé. Ăn nà chrom nhé kôt. Tiếng mơ. Ôi, kôt. Đe đăng, ê, chăn bằng teng con thok con ten pô đe. Ơ, ôp hăn teng đa Lào, chu yua teng đa Thai, ơ, teng đa Thai, ê. Teng đăng, đa Lào ôp hăn teng. Đa Lào, ơ, bai Lào nà đi hă. Ê, ê. Ơ, teng đa Thai, kơ đăng đa Lào, ơ, teng leo kơ pơdăng, ơ, pơdăng teng. Ơ, chu teng đa Thai, mì chao yêm ơ đa Thai ôp hăn teng đa Lào. Ơ, si nai nè, guñ tắt clip đa hơr na đa rê. Ơ, sa đe teng mơ̆ đa Thai, ơ, bai teng mơ̆ đa Lào. Ơ, yua thi, ơ, yeng ປະສົບການ ປລອກ. Tê ôp teng clip ôp teng đa Thai, ôp hăn teng đa Lào ôp teng rưng ơm. Teng bơ mê pơbươn. Ê, a wat đe briêng. Teng bơ mê pơbươn. Kôn Thai sa. Thai chăn ni ơ Thai. Thai mơ̆ Thailand. Thai Lào. Thailand. Pơ̆n. Ê, ni bai sô lŏk kơ mô ê. Ê, ô hiên chŏp ປະລິນຍາໂທ. Ô bươn lôch Thai, Lào, Ăng Kĭt, Chin, ô bươn lôch. Ră kơ mô kơ bươn lôch. Hă ô teng clip đa Thai. Pơteng đa Lào rưng kơ đa băng. Wow. ນີ້ເລີຍເນາະທຸກຄົນ ເອົາໃຜທີ່ໜ້າດຳ ໜ້າແລ້ ໜ້າບໍ່ນຽນ ໜ້າບໍ່ໃສ ໜ້າບໍ່ຊ້ຳວາວເນາະ ເອົາກັນແດດສຸດຍອດໄປໃສ່ເລີຍເດີ. ນີ້ກໍຄືເຊຣັມ ນີ້ກໍຄືກັນແດດ ທາເຊຣັມຕົບໆ ແລ້ວເອົາກັນແດດມາລູບໃສ່ເດີ. ແນະນຳຜູ້ທີ່ວ່າຢາກໃຊ້ແຕ່ມີງົບນ້ອຍເນາະ ສາມາດເອົາໃຊ້ເດີເນາະ. ໃຜບໍ່ໃຊ້ຖືວ່າລືມໃຊ້ໄປເລີຍເດີ ເອົາໄປເລີຍ.